naing do jolo alo oni halak papahani niat bojoli di gala-gala ima holak kolang ni papahan dot hari aja. Alai nunga jonok di taruo tu harangan akai naina go di dakdanak. Di tadob tu bagasan tano do anggo akka ugasana na sotabuan nasida. Alai dung di ida nasida hatoropon ni nagoi jala di bege hut hatana na madok tobat pitok maporus mana sida sude lau man tapoton dongan saripena manang natogasna naung pinajolo na hia tu harangan. Alai tu harangan ipe di hutot bojolido akan nama porusi ubay dapat sabunuan na opu bahota magapapahan ima opu ni gugus wadongon nasian sibike. Tung macai hasita di hilala isini ulua tinahinan binay ni halak bojoli na naing mangagohon nasida. Tokop do nasida mokmatian di harangan alani naswadong panganon na ayadong pesi panganon sautik dang naboya riani mang lopaona ay behad ida bojoli timus niabi. Alai nang bongini pe ikut udingon na do asaunang tarida sodang niabi tunadaw. Ay molo tarida timus arian manang nata bongin pitok didapoto bojolido tusi lau mabuat halak na disi. Iyang kebojol naso maguhumi toktong do butongan mamangani si panganon tinadikon ni halak na mapugusi akup ni say mahap dui moglopan ima akka hogbo lobbu do akka manuk di halaki ay gugulomo ni kawana sida dong mabuat sian ada kani manang dia na momok potongon na sian pangaribuan lau ma bojoli tu aik nauli.